seconda seconda e certo l'ha fatto qua per forza adesso metto il limite metto le bandierine adesso guarda che balordo va a passare per non passare sul tronco guarda guardalo cade cade torna indietro no se lo prendi lì ti scivola ascolta giusto ce lo prendi qua una cacchiata non vale non vale è passato dentro hai fatto il furbo sei passato di fianco lui è passato nell'unico buco che c'era il tronco hai fatto ho vinto tra il tronco e il sassetto sei passato preciso che mappa mappa caputtrella o e ho gasato sul tronco ho gasato sul tronco mi è andata via sono caduto sul tronco questa non c'era l'altra volta questa cosa va giù alla scaletta no va giù è quello che abbiamo fatto l'altra volta a piedi io e te il nonno ci va giù a far coso non c'era eh non c'era l'altra volta sono stati sicuro perché sono loro ciao ragazzi buongiorno vi state cimentando? eh? vi state cimentando? eh sì eh però arrivate fino a qua poi più avanti non riesci più eh devi girare indietro perché c'è un pezzo ma sale abbastanza abbastanza in crisi